Tanılğan italyan aktrisa Monika Belluççi 52 yaşnı toldurdı. Asılında o aktrisa olmağa planlaştırılma edi, adliyeci zenaatını seçip, bu saada çalışmağa istey edi. Ta 16 yaşından başlap model olıp çalışaraq meşurligini qazandı, soñra ise Dolce Gabbana brendniñ sevimli modeli oldı. Tamam o zaman şou-biznes onıñ kelecegi olğanını kesinlikle añladı. Güzellikniñ eñ esas sırı, yaşayışqa sevgi duyğuları, dep saya Monika. Turkmenistannıñ paytahtında Özbek kino künleri adlı tedbir ötkerildi. İşbu merasim Turkmenistan memleketinde yerleşken Özbekistan elçihanesi tarafından teşkil etilgen. Bu künleri medeniy-gumanitar saalarında eki memleketniñ işbirligi aqqında söz yürsetildi, kino sanatı boyunca bağ qaviyleştirüvi üzerinde muzakerler keçirildi. Mezkür yönelişte kinostudiyadaki tehnik bazasını eyiliştirmesi müim yerde turmaqta. Özbek kino künleri tedbir Meni unutma serlevalı özbek filminiñ taqdimnamesi ile başladı. Belli şaire ve terciman Yulduz, yani Venera Râbçikova on yıl devamında bizlerni öz eserleri ile quvandırıp, qırımtatar edebiyatını zenginleştire. O, nazmiyetiniñ şarq ve çetel adetlerini birleştirüv ceryanı üzerinde çalışaraq eserlerni yarata. Bu senesi Venera hanım Tolu ay serlevalı şiir cıyıntığını taqdim etti. Mezkür kitapqa ailege, yaqın insanlarğa, sevimli ana yurtumızğa bağışlanğan şaireniñ eserleri ve tercimeleri kirmekte. Qayd etmeli ki, Qırım mevzusı şaire içün ayrı yerde turmaqta. Bugün Venera hanım öz icadiy işini devam etip, oquyıcılarını ep yañı eserleri ile tanış ete.